violent est maintenu pour Montréal métropolitain, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Vallée du Richelieu, Saint-Hyacinthe, Lanaudière et La Chute, Saint-Jérôme. Le public des régions concernées devra prendre des précautions qui s'imposent et surveiller l'émission d'alertes subséquentes. Cette alerte est en vigueur de 21h25 à 22h30, heure avancée de l'Est. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le Québec à 21h29, heure avancée de l'Est, le vendredi 14 septembre 2012. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Lanaudière. Le public des régions concernées devra prendre des précautions qui s'imposent et surveiller l'émission d'alertes subséquentes. Cette alerte est en vigueur de 21h25 à 22h30, heure avancée de l'Est. A severe thunderstorm watch is continued for Metro Montreal, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Richelieu, Valley, Saint-Hyacinthe, Lanaudière, and La Chute, Saint-Jérôme. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for Quebec at 9:26 p.m. Eastern Daylight Time, Friday, September 14th, 2012. A severe thunderstorm warning is continued for Lanaudière. Take immediate safety precautions and listen for updates or subsequent severe weather warnings. This warning is in effect from 9:25 p.m. to 10:30 p.m. Eastern Daylight Time. Montréal métropolitain, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Vallée du Richelieu, Saint-Hyacinthe, Lanaudière et La Chute, Saint-Jérôme. Le public des régions concernées devra prendre des précautions qui s'imposent et surveiller l'émission d'alertes subséquentes. Cette alerte est en vigueur de 21h35 à 22h30, heure avancée de l'Est. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour le Québec à 21h42, heure avancée de l'Est, le vendredi 14 septembre 2012. Une alerte d'orage violent est terminée pour Lanaudière. A severe thunderstorm watch is continued for Metro Montreal, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Richelieu, Valley, Saint-Hyacinthe, Lanaudière, and La Chute, Saint-Jérôme. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Quebec at 9:37 p.m. Eastern Daylight Time, Friday, September 14th, 2012. A severe thunderstorm warning is continued for Lanaudière. Take immediate safety precautions and listen for updates or subsequent severe weather warnings. This warning is in effect from 9:35 p.m. to 10:30 p.m. Eastern Daylight Time. Une veille d'orage violent est maintenue pour Montréal métropolitain, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Vallée du Richelieu, Saint-Hyacinthe, Lanaudière et La Chute, Saint-Jérôme. Le public des régions concernées devra prendre des précautions qui s'imposent et surveiller l'émission d'alertes subséquentes. Cette alerte est en vigueur de 21h45 à 22h30, heure avancée de l'Est. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le Québec à 21h43, heure avancée de l'Est, le vendredi 14 septembre 2012. Une alerte d'orage violent est terminée pour Lanaudière. A severe thunderstorm watch is continued for Metro Montreal, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Richelieu, Valley, Saint-Hyacinthe, Lanaudière, and La Chute, Saint-Jérôme. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Quebec at 9:43 p.m. Eastern Daylight Time, Friday, September 14th, 2012. A severe thunderstorm warning is ended for Lanaudière. Une veille d'orage violent est
terminé. Pour Montréal métropolitain, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Vallée du Richelieu, Saint-Hyacinthe, Lanaudière et La Chute, Saint-Jérôme, Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le Québec à 21h43, heure avancée de l'Est, le vendredi 14 septembre 2012. Une alerte d'orage violent est terminée pour Lanaudière. A severe thunderstorm watch is continued for Metro Montreal, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Richelieu, Valley, St. Hyacinthe, Lanaudière, and La Chute, St. Jérôme. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Quebec at 9:43 p.m. Eastern Daylight Time, Friday, September 14th, 2012. A severe thunderstorm warning is ended for Lanaudière,